Khai le guai, Zomite, tuni kha thak, July kha ni masa ni-a Topa in hong tonpih ahih manin ah i lungdam hi. Tuni a i gen ding i kaihkhop thu tawm khat om in ah, tuate lak pana a diaka i gen ding ahih leh i thulu omsa mah dan a, Ali Khamenei in ah Donald Trump le Bibi Benjamin Netanyahu pen thah ding hi cih a gen pen focus diakin nei deuh ni in ah, tua mah in ah thupha paihna tawm kinei nuam hang maw. Tuni a dingin ah kong tealkhiat Lai Siangtho ahih leh Late nambat 37 tang 5-na, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi, cih ahi hi. Kha thak hong tun simin ah mihingte pen i lungdam zel ding kisam hi. Kha thak ni thak ahih mah bangin ah i vaite khempeuh zong Topa tungah a thaka i ki-ap ding, a thakin ah i kipumpiak ding le i geelna bangte, i vaite, i thu tuamtuamte pen Topa kiangah ap in ah pumpiak hi lehangin ah, eite lunghimawh kawmkawm kal mah in ah Topa in hong gualzawhpih ding a, hong seppih in ah hong tangtungpih ding hi cih tuni in ah tha kipia nuam masa hang ei maw. Ok. Tu-in ah tutan ciang tha hong piate lungdam, subscribe hong bawlsak tangtangte Topa in thupha hong pia hen la, hong bawlsak nai lote zong na mangngilh kei vo. Tu-in ah i gen ding thute pen like na muh ziau, comment ahi zong no i thangah dandan a tuamtuam tha nong piak theihna uh, nong support theihna uh mun tuamtuam pan hong support un ci-in ah hong thum nuam lai ngei. Ok, tu-in ah i gen ding, Ali Khamenei in ah Donald Trump le Bibi pen thah ding hi ci mawk ahi ve. Bang hanga thah ding hiam cih tuni tawm kikum nuam hang maw. In ah pawlkhatte na genna ah pen lamdang nei nawn lo hiam? Hihte gel pen a gensiat dan ding, ahih kei leh a ko dan ding, a langbawl dan ding, a do dan ding, thu dang mahmah thei nawn lo hiam ci liang uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh gal hong lel mahmah, a maizum mahmah, a maizum luai cianga a bukna pan nangawna tamveipi mipi lak pan hong kipholak khe het lo. A kibukna nangawn koi teng hiam cih mipite in thei lo. Tua zah sen khatah a meidawi a kibuhbuh khat in ah hih bang kam hong pau ciang pen lamdang kisa. A hanga amah i genna tawm gen to suak lehangin ah bang na ci hiam cih leh, hih Zomite pau le Donang le Bibi pen i thah ding hi. Bang hang hiam cih leh hihte gel pen i Pasian langpang ahi hi. I Pasian a cih pen Muhammad hi pah maw. Muhammad amau pen Islamic, baya, Muslim biakna biate uh cianga Islamic Pasian Muhammad i biak Topa a langpang uh hi a, tua a langpanna uh tawh kizui in ah ei Muhammad a bia Islamic biakna a zuite pen hong thatlum den, a gam a gam ah hong sim den, hong nawngkaisak den tegel, a mi thupi penpen uh buaina hong tungsak den tegel ahih manin ah hih tegel pen i thah ding hi ci-a awng lualua mawk ahi ve. Hih ci-a sukpak leng pen that zo ding maw, that zo lo ding? Tua pen lungkham huai lo lo. Bang hang hiam cih leh tun nam tampi pan ken thei e maw. Leitung i cih pen biakna i ci phial zonga a tawpkhakna ah i nuntak nading mah hong thupi e. Tua hi cianga khat veivei cianga i dan khawng ngaihsun zel ni ci lehangin ah, tu-in ah Pakistan i cihte khawng ahi zonga a tuamtuamte i cih pen Muslim man mah ahi hang i theih gige dinga amaute zong leitung mi mang suak veve. Tua hi cianga leitungah kua hat, sumzonna economic lamah kua hat, sum le pai-ah kua hau. Tua cianga koite tawh kipawl leng en nopsa thei ding, koite tawh kipawl leng i lampi man ding, kuan hong hu zo ding, koi pan van hoih ngah ding cih nengneng pen i et cianga USA lo pen leitungah ahi taktak om nai lo. Tua hi ciah USA tawh a kipawl pen Islamic gam, Muslim gam pen tam mahmah veve. Tua pen ama thu a ot hi in ah, mite in zui zo ding maw, zui zo lo ding cih pen en theihpih lo. Ahi hang tu taktak dinmun tawh en leng bel zui zo lo. Bang hang hiam cih leh zui zo ding hi leh Hamas te deihtak kikap, Gaza deihtak kikap, Iran zong deihtak kikap. A kikap hanga pen a nungsangah deihtaka a zui le a panpih om lo cih pen kin kithei mahmah. Tua hi in ah hih tegel pen thah ding hi a cih lanlan uh hang pen hi zo taktak sam lo ding hi cih pen tu taktak dih dinmun hi ci-in ah gen nuam masa hang. No zong muhna tampi tak nei ding na hi uh teh, hong gelhsuk ziahziah vo maw. Tu teng tawlpian kei ngei hong maisak vo maw. Ka thugen ciang ka hu khawng cih dan a tampi a leng thei siam un maw. Tua khit takteh a nihna dingah news ah a kigen khat, a hot news mahmah pen bang om hiam cih leh man ding maw, man lo ding cih bel kithei lian lo. Ahi hangah khat bang om hiam cih leh Ong theisiam vo maw, lawmte ong nawngkai lua peuhmah va tinah. I gen koi tan tung i hiam, ahi zong hih a thu den a i gen pen kicing khin inteh ci lamen ing ei. A nihna hileh Iran te nasep kipan kik cih pen news khatin gen inah. Hi lian maw, hi lian lo cih pen kithei lo napi in tom gen mengmeng ni, lawmte nawngkai lua in mong theisiam mai vo. Nasep kipan kik hileh America in dawm lo ding cih pen i veka i theihsa, amau zong dawm vet lo takpi ding. Ahi hang news khenkhat ah pen tua ci hi, tua ci hi, kipan takpi hi cih om ngeingai ci a toma gen ni. Tua khit takteh Gaza ah zong kikapna pen a khawl hi lo inah, tuni mahmah ah zong Gaza ah misi pen 96 val tak om hi cih tua pen amau i thuthak ong vaikhak uh hi cinah. A toma gen mengmeng mai ni maw guai, sorry peuhmah ei. A sau a i gen nop hang lem nawn lo suak phot ei teh. Tuate Kawlgam, Shan gam ah Nawngchu khuapi ah kikapna pen nidang sang khauh pai zaw semsem cih thu om. Tua khit takteh zana i gen US ah meikang phelh mi nih a kaplum sniper a zangte pen a sisa a kimu maw. Ok. Tua teng ci ni ei guai.